Tentang niat bermakmum yang kami ketahui bahwasanya boleh berniat meskipun tidak dalam takbiratul ihram sampai ruku', untuk ruku' yang dimaksud apakah ruku' dari imam atau dari makmum? Intina, ka'dinto manabi sampè' rabtu, li'annahu waqafa salatahu ala salati ghairi bila rabitin bainahuma. Aghântongngaghi ghulina abâ'na è dâlem solat. Ghulina abâ'na è dâlem solat tanpa bâdâ rabit. Rabitta ka'dinto niyat amakmum, niyat qudwah. Dhâddhi orèng ka'dinto manabi pon imam aruku', abâ' noro' aruku', abâ' noro' aruku', kan noro' berarti. Sampèyan noro' orèng tanpa ada rabit, tanpa bâdâ rabit. Manabi parappa'na maca Fatihana, ka'dinto ghi' ta' anoro', ghi' ta' paddhâng anoro'. Nèka èkoca'aghi intizar. Hokomma kata itu. Kenapa? Ghi' tadâ' mutaba'ah. Lau taba'ahu ittifaqan au ba'da intidharin yasirin au intadharahu katsiran bila mutaba'atin. Adântos tapè tadâ' ro'-noro'. Sojud, ta' noro' sojud. Neng-neng, ketika maca Fatihah kan, ghi' tadâ' aghântongnga dâ' ka imam. Maka ka'dinto sè nyebbhâbbhâghi ta' èbitong dâlem bâkto ka'dinto. Karena ka'dinto èkoca'aghi, intadharahu katsiran bila mutaba'ah. Adântos tapè ghi' tadâ' ro'-noro'. Ruku' noro' aruku', nèka pon la aghântongngaghi tanpa rabit. Dhâddhi, ghidhing abâ'na nalèkana anu. Karena noro' orèng tanpa bâdâ rabit nèka dhâddhiyâghi batal.